chini media person rok non belai kha hambai ram jimba o jorao chini nangkukmani jorao nirok chungno nangkhru phaiwi tongo tei suba phaiwi tongo tam himba jeng norok gri hingke tini o panda sana jeng somsini media tini norok tongmani bagino tini o panda tini bubakre naharung no tini fuari mankha o tipra hasti haini bagai belai belai kha hambai tei pipeline ya sibai jeng kaisa chini tiprasa hamkhrai bodol noi kaisa society khlaijak NGO rok jeng oro jagani je tabo tiprasa hamkhrai naikol bodol society no borno hoiteke jeng kaisa jikonsa yak pai mane sokat jeng tini chini lukurok no chini tiprasa rok no bubagrani chawao phai tongmani bagui poila sakang khulmaya pharo ei khulmaya pharmani bisingdei borono jeng kisa masa nungmung tei phano chubawi kalangnani mungsungo karon kabangmaya phano jeng tini bubagrani chawao je phaiwi oro leiprawi tongnai rok masaya manu ya khlaiui tini thonani jorao ma thuya masanani jorao ma thuya tuitu kunani jorao tuitu ku yang mai tong bekha dirman manui ke je chini bubagra baprabu phaisok phaijano je bo phaisok phaisa jeng or joto tiprasa lukurok tiprasa hastini borok chini ma phasmoro nasini tongbaijak lei tongo keba osustho khlaiwi tongo beram rok khlaiwi tongo borno phana jeng tei khosa phana jeng khanani hnei tiprasa hamkhrai naikol bodol society borok no kisa jeng tei ya pharmani khaimani nirokni torok theke media ni torok theke ke nirokni thanio tei tamang sikhlainai tei mungsaya pharjangna korei noroksi omono chini tipra hasteo pusawoi ro ditabuk jeng jikon saya pai subamani chini ani dada tongo yang ani tapu kusu tongo borno hoiteke jeng kaisa society khlaiman kha obo chini phanbaya jotoni phanbai oro jeng tini khoroguri basajak obo chini phania joto takhuk tongo ha ganangui ni tipra ha ganangui ni haini bagui jeng oro ni tabok je panda tongsak je sukma sak je mansak je sawo phan tongsak omno jeng chubai ni thangnai tophano o je hanga state ungui tongmani au buksa lama asok laimani no jeng au buksa lama asok mani bubagrani harmungno jeng mukthang khlainani bagui boni imang no taibo mukthang kiti sanani bagui tirpra hastini lukurok no joto no ang khulmui oro na ani kokthai thaini paikha ta isa bono bisa koksini so